Сәлеметсіз бе? Саламатсыз. Біздің мейрамханада беш бармақтың 25 түрі, және палаудың 115 түрін сізге ұсына аламыз. Сіз ас мәзірін ашып, таңдауыңызды істеуіңізге болады. Мен күте тұрамын. Беш бармақ, жоқ, беш бармақ мен үйде, ауылда жеймін беш бармақты. О, міне палау, палау. О, маған наманғанның палауын беріңізші. Әрине, бір минут. Аха, рахмет. Міне, наманғаның палауы сізге дайын. Ой, жоқ, мен айнып қалдым. Маған Ташкенттің палауын беріңізші. Міне, Ташкенттің палауы. Но Ташкенттің палауы міне? Әрине. Жоқ, маған ұнамайды. Маған Самарқандтың палауын беріңізші. Самарқандтың палауы? Иә. Тохир! Тохир! Самарқандтың палауын сұрайды. А, Самарқандтың палауы ма? Яқшы болады. Самарқандтың яшылары келеді де, келеді. Өзбекстанның мұстақылық алған ішін болады. Хай! Хай! Палау емес, палау емес, палау емес Самарқандтың яшылары. Құлан ғой.